Horas ma di hita angka damang dohot dainang, dison ahu muse songon na manguduti, mangalusi angka komen-komen na masuk tu YouTube na binaen. Jala jahahon dainang ma jolo komen ni ise do na ro i, jala songon dia ma komenna, hatahon dainang ma jolo tangkas. Ferdinand Pakpahan. Horas amang tua, au lahir di Urat, berbeda-beda pendapat, ndang songon i keterangan sian ompungku dohot bapakku. Unang gabe terjadi persoalan baru. Gabe ma. Songon na mangalusi komen ni si Ferdinand Pakpahan. Pakpahan. Gabe ma, alai andorang so hualusi ate, holan dison pe nga boi dohononku tu damang. Ho didokkon ho Pakpahan. Diakui roham do ompunta si Raja Sonang i keturunan ni marga Pandiangan. Molo ompunta si Raja Sonang i keturunan ni marga Pandiangan, berarti ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan. Molo diakui langkam do ho keturunan ni ompunta si Raja Sonang Pandiangan i, berarti ho pe Pandiangan. Alai ingot, hupaboa i tu langkam, hupabotohon i tu damang. Ulahon, naeng di hutanmu do marga ni ompungta i, ulahon damang. Ndang ihuthononmu, terserah ho. Bebas do ho mamillit songonari amang da. Nah, tu siamun do ho manang tu sambirang di huti. Hupandiangan do ho manang na Sitinjak i do, terserah. Ndang boi paksaonku i. Alai poda na toho i, sipasingot na tingkos i, hupatorang dison marhite YouTube na tubaen on, sesuai dohot poda ni ompungta i. Jala muse didokkon damang marbeda versi do. Nah, dia na marbeda? Paboa damang, ai ndang huboto aha diajarhon. Iajarhon damang nimmu dohot daompung nimmu. Ai ndang huboto iajarhon tu ho dapoang. Paboa aha ajarna i. I do sidohononku, jala unang gabe patubu bada nimmu. Tongka. Persoalan na baru, tidak. Ai adong haroa persoalan naung lama. Husungkun ma jo damang. Dia haroa adong persoalan naung adong hian? Adong. Molo poda ni ompungta i na mandokdok songon ahu sandiri, ndang adong persoalan na jolo. Nah, jala ndang adong hian persoalan, ndang adong. Manang na sian dia ma dapotmu amang adong na perbedaan na jolo, ndang adong da. Molo songon ahu mandok ndang adong. Jala on ndang patubu bada, da. Ndang boi paksahononku. Manang ndang dipaksahon ompunta i, na i rohana i tu roham. Alai tutu poda i isaburhon. Poda i hupaboa. Dapot roham do i amang, ulahon. Ndang dapot roham, unang ulahon. Ndang adong ison paksa. Alai marsijalo hombar tu na niulana do sogot. Iakui damang do jolma on, manang hita jolma on martondi. Lomo. Na dia do ulaonmu, ulahononmu. Alai tondim ma sogot manjalo hombar tu na niulam. Ahu pe songon i do. On huetong tingkos i ahu tu ulahon. Ai tondingku do sogot manjalo na hombar tu ulahon. Ndang adong parbadaan da, tidak. Ndang mambaen bada da, tongka. Jala adong poda ni ompungku dohot namborungku. Ndang baenon ate-ate mamboan simanjojak. I do poda ni ompungku dohot namborungku. Antong boha do amang? Ingkon simanjojak do baenon mamboan ate-ate. On asa manat tapingkiri. Jadi songon i ma jo na mangalusi sungkun-sungkun ni damang manang komen ni damang. Ferdinand Pakpahan. Ferdinand Pakpahan. Songon na mangalusi komen sian ise nangkaning goarna tahe? Humala Sitinjak. Dia idok imana ni si gora jahahon dainang. Ibaen imana ison. Goar ni namborunta. I ma boru ni ompunta Raja Parhutala, i ma ompungta Pamopar. Ibaen dison goar ni boruna si Saro, boru Pandiangan. Dalam kurung gelar Saroding. Gabe gelar dibaen si Saroding on. Gabe. Ia do na tingkos. I do tutu, gabe ma sa hualusi dison. Molo na mandokkon gelar, ndang adong hata gelar di namborunta si Saroding boru Pandiangan. Hudia do dohonon Saro on? Ndang adong panggora-gora ni on Saro. Alai panggoragora ni namborunta on, buhabaju ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan on, tubu ni ompunta boru Simbolon on, si Saroding boru Pandiangan. Ndang adong na margelar si Saro, ndang huboto hu dia patuduhon Saro on. Si Saroding boru Pandiangan. I do da. Goarna do i, i do goarna boan na tubu dibaen ompunta Raja Parhutala Pandiangan na sangap i. Torus muse, dia didokkon. Jadi anak ni ompunta Parhutala ibaen ma ompunta Raja Humirtap Pandiangan, toho ma i. Na mangalap boru Simbolon. Anakna ibaen Pande Pandiangan, Tuan Suhut Pandiangan, Tiang Tonga Tuntum Pandiangan. Gabe. Dibawa Ompung Dorma Sahat Sonang Pandiangan. Gabe, gabe ma. Molo ompunta Raja Parhutala Pandiangan, anakna dua. Siangkangan ma i ompunta na margoar Bona Humirtap Pandiangan manang si Raja Humirtap Pandiangan. Anak ni on dua. Pandiangan Pande dohot Pandiangan Situan Suhut. Na dua on do urak ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan. Ndang Pande Pandiangan. Ndang Pande Pandiangan. Daong. Pandiangan Pande. I dia do parjolo Pandiangan unang Pande? Husungkun ma jo da. Jala bereng hita muse. Di hahaangginta sian pomparan ni ompunta si Raja Lontung. Bereng hita Raja Jolo. Di pomparan ni ompunta si Raja Lontung manang siangkangan ni ompunta i ise? Pomparan ni ompunta Toga Sinaga. Sinaga tolu. Sinaga Bonor, Sinaga Ompu Ratus, Sinaga Uruk. Ndang idok Bonor Sinaga. Ndang idok Ompu Ratus Sinaga. Daong, nga tarbalik i amang, iparengkelek deba hita annon. Sinaga Bonor, Sinaga Ompu Ratus, Sinaga Uruk. Jadi on pe hita i anak patoluhon on songon i do amang da. Pandiangan Pande, Pandiangan Situan Suhut. Ndang Pande Pandiangan. Unang ma jolo huhita. Songon i ma jo sidohononku mangalusi hata ni damang. Ibaen muse si nomor tolu, urak ni ompunta si Raja Humirtap, Tiang Tonga manang Sitirip Tuntum Pandiangan. Gabe, gabe ma inang, asa hualusi. Jadi nangkaning pe nga hudokkon, molo urak ni ompunta si Raja Humirtap dua do. Ndang huboto sian dia igandai hamu on amang. Daong. Dua do urak ni ompunta si Raja Humirtap Pandiangan, Pandiangan Pande dohot Pandiangan Situan Suhut, tubu ni ompunta boru, boru Simbolon. Horas ma. Dia muse, dokkon da inang. Ibaen do dison si nomor dua urak ni ompunta Raja Parhutala, Dorma Sahat Sonang Pandiangan. Toho hian Pandiangan. Gabe, gabe ma, gabe, gabe. Jadi mangalusi hata ni damang on. Ise nangkin goarna na mangkomen on? Humala Sitinjak. Humala Sitinjak. Jadi ho ma nidokna amang tungkot, tungkot jumullup munsung. I do, ho ma nidokna amang. Iangkui roham do amang, dihatahon ho do ompunta si Raja Sonang i marga Pandiangan. Anak ni ompunta Raja Parhutala Pandiangan. Molo marga Pandiangan do hape ompunta si Raja Sonang i, diangkui roham do ho turunanna. Boasa ndang pangkeonmu Pandiangan? Alusi ma. Berarti ho do mangalo ho sandiri. Ho sandiri mangagahon ho. Asa manat pingkiri damang. Jala muse da, molo ompunta Raja Parhutala Pandiangan na laga jala na lagu. Ison do rimas, ison do burju. Molo tung pe naung zaman on songonari, molo na pegawai negeri do amang, ibaen ho i papan namam nga Sitinjak. I surat tardidi pe nga ibaen ho margam Sitinjak. Molo pe naung marsibuatan, Sitinjak, Pakpahan, Gultom tu Samosir. Ai so na nidok ompunta i, ingkon surathononmu manang gorettononmu dison Pandiangan. Manang Pandiangan Sitinjak. Daong. Manang ningkon gantionmu di surat tardidimi, baenonmu Pandiangan Sitinjak. Daong. Molo tung pe naung marsibuatan, Sitinjak tu Pakpahan, dohot na asing nai. Sirangkon i dang ninna ompunta i ate. I ma nidokna na laga jala na lagu. Ison do laga, ison lagu, manang na burju, i ma burju ni ompunta i. Antong boha do hape? Molo pe naung tarsurat ibaen damang Sitinjak ho. Antong boha do hape? Tarsurat ma, tersirat ma baen di harohamu. Ison do. Isi mangkudap on di pingkiran. Hatahon damang ma i tu portibi on bahwa ho na marga Pandiangan. Asa tarboto siangkangan, sipaidua, sipatolu, sahat tu siang ulu siampudan. Pandiangan dia ma ho amang? Pandiangan Sitinjak. I do amang da, asa tangkas taboto. Ndang didok ingkon sirangkon. So sa na papan namami, daong. Ai molo ihapus ho i, molo pegawai negeri ho amang, ihapus ho papan namami, pecat do ho. Jala ndang mungkin be na isurat tardirimi gabe roboanmu. Antong boha? Naung tarsurat i, lomona ma i. Ndang disi be au, inna ompunta i, antong boha? Tersirat. Sirathon di pingkiranmu, sirathon di roham. Alai angka naung marsibuat on pe ndang disuru ingkon sirangkononmu. Ndang. Alai dia ma didok ompunta i dohot namborunta i? Sae ma naung sae, solpu ma naung solpu i. Tu joloan on unang be amang da. I do poda ni ompunta Raja Parhutala na sangap i, asa rap mangantusi hita di angka damang dohot dainang. Horas, horas, horas.